Minu nimi on Rein, olen Nooruspa hotelli ja Liivaran spa hotelli ärikliendi müügijuht. Meie hotell siis võimaldab nii ärikliendil kui erakliendil leida vajalikuid teenuseid. Äriklient saab läbi pidada konverentse, pidulike vastuvõtte, eraklient saab pidada juubeleid, sünnipäevi. Spa kohta võib eraldi öelda, et on olemas eraldi lasteala. On väga tähtis see, et meie külalised võivad seal rahulikult puhata, kuna väljaspoolt kliendid sisse ei tule. Et spa on ainult hotelli külaliste jaoks. Meie Itaalia restoran võtab vastu igapäevaselt külalisiga väljaspoolt hotelli. Et siis tere tulemast!